Part 2. Sakto la man gud an amon bakasyon, may patron. Wow! Isperas ngay-an yana ha Barangay Cambuhay. Madayo kami yana hin pakisayaw ngan pakikaon. Nagbubutang hin extension hi Mana Soledad. Kay diri kita papakaunon kon diri naka-extension. Maniniguro gud ako yana hin kaon kay talagsa la ako makapamatron. Taga-video la anay hi Soling kay ready naman hiya kaysa ha akon. Hi Mana Soling sige it ngirisi kay nanliliat na an akon mata. Takan Soledad mata ura ba, paniguro. Paniguro, Soledad. Paniguro ka, para di padot. Una. Mga sigaw gud ini nga duduha. Nagbabaktas na kami dida upod namon hi Mana Lalay. Soledad, atubang ka danay. Tupak, sino ka dyan? Ako naman. Baka man lechon. Upak, sino mama mo dyan? Hiwinak, hiwinak. Waray masarom nga dalan kon patron an kakadtuan. Nahulog an hagna. Pagbirik mo, nahulog an hagna, no? Ayaw, thank you. One, two, three, birik. A few moments later. Nakaabot gihap kami ha Cambuhay. Makakaon na hi Mana Soling hin tambok. Ginbibiling namon didi kanda Mana Kampay balay. Dinaretso la anay kami ha sayawan kay damo pa an tawo kanda Mana Kampay. Damo gud it mga baligya pagsugad hito nga patron. May-ada hira lobo nga naglalaga-laga. May kitchen, accessories, ngan mga uyagan. Ngan may-ada liwat didi hin color green. Aadi na kami kanda Mana Kampay kay waray na tawo. Syuta mare, an lechon, ginwakay-wakay na. Balitaw akon ini didi patod na amon ginkaunan. Nagbibiso-biso dida an amon mga kaurupod, pati hi Nay Silang. Ginsasabutan na nira nga dadad-on nira an ulo han lechon. Nanduhol na han mga pinggan para mangaon. Diri gud ako yana maawod kay usa ka tuig, usa man la iton. Pakimi-kimi pa paggurot hi Mana Soledad. Pero niyan iton, pandulok bahon ito it mga ribs. Ginpauna ko anay hira kay ako na la it mga salin-salin. Sige, kamo la anay kay mapaurhi la ak bida. Nasiring pa daw ako, amo na gud ini. Wow! Amo gud ini an diri lugi nga nanmamatron. Kay waray man kita toothpick, gamiton ta la anay hin kulo. Gulpi na it paniguro ni Soling kay nagkakagawas na it balhas. Hinay-hinay la Soling kay waray na kita babalikon buwas. Ha mga mapatron dida, labi na an uyandik ngan yabong. Tigamni niyo ito nga duha nga nawong. Kay amo ito it maubos it iyo mga karne. Didi naman kita han pakisayaw. Paspasi gud Soling kay waray na it buwas. Marisyo unta kon maaram ka sumayaw hin cha-cha. Kaso parehas man wala an imo siki. Didi kami ginpalingkod han pan-VIP. Wow! Maupay gad urog didi paglingkod kay damo it mga irimnon. Kaso mare waray ice. Mapait pagtulod. Nagsisinyas ako dapat Soling na pamidyohi an amon mga upod kay maghusay. O, di ba? San ka dyan? See you again in my next vlog.